Шупашкарти ҫуртсем кӑмпа пекех шӑтаҫҫӗ тени ӳстерсе калани мар. Кӑҫал кӑна юрӑхсӑра тухнӑ ҫурт-йӗртен куҫмалли федераллӑ программӑна пурнӑҫланӑ май тӗп хулара тӳрех 5 ҫурт хӑпартаҫҫӗ. 984 ҫемье валли. Хваттерсен хакӗ пӗр тӑваткал метршӑн 29 185 тенкӗрен ытла пулмалла мар. Париж коммунин урамӗнчи нумай хутлӑ ҫурта вара ҫул юппи тӗлӗнче вырнаҫтарӗҫ. Апла пулин те ҫырма-ҫатраллӑ лапама тишкерсе тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ӑна малалла та ҫӗклеме ирӗк панӑ. Ака уйӑхӗнче пуҫланӑ ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн вӗҫнелле пӗтермелле. Богдан Хмельницкий ячӗпе хисепленекен урамри ҫӗнӗ ҫуртӑн 9 хутӗнчен пилӗкӗшне ыранах тӗплеҫҫӗ. Асӑннӑ ҫуртсене хальхи саманапа килӗшӳллӗн кирпӗчрен хӑпартаҫҫӗ. Панельпе танлаштарсан вӑл ӑшӑ лайӑхрах тытать. Кӑмӑллӑ юлчӗҫ депутатсем. Пӑхса тухнӑ 5 ҫурт-йӗртен пӗри ача пахчи. Малтанлӑха ӑна 240 ачана вырнаҫтармалӑх тӑвасшӑн пулнӑ. 300 ҫитернӗ. Пӗтӗмпе вара Алькеш таврашӗнче 500 яхӑн ачана вырӑнпа тивӗҫтермелле. Пӗрремӗшне тӗплӗ те тирпейлӗ тусан теприсем валли тӗслӗх пулатех. Роза Люксембург урамӗнчи шӑпӑрлансен вара хатӗрленме шӑпах вӑхӑт. Ҫитес уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗ валли кунти юсав ӗҫӗсене тӗплемелле. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин.